Дьиэ кэргэн бу дьиэбитин туттан киирбиппит алта сыл буолла. Уонна киирээт табыт сразу теплица, оҕуруот тэринэммит, уонна сүөһү ииттииппит. Онтойбутун билин оннук көрө сылдьабыт. Куурусса иитэбит, кус иитэбит уонна хаһаайыстыбанан дьарыктанабыт. 13 сыл буолла, биэс оҕолоохпут. Кэргэним лесавияҕа инструкторынан үлэлээбитэ уонта тахаа буолла. Бэйэм балыыһаҕа поварынан үлэлиибин. Алта сыл буолла. Онно кыһынын иллэҥ кэммитигэр мин бэйэм иистэнэрбин сөбүлүүбүн. Аҕабыт уһанар. Ону маны бэйэтин илиитинэн оҥорон дьиэтин иһин тупсарар. Үс оҕо оскуолаҕа үөрэнэр, икки оҕо детсадка сылдьар. Уонна оҕолорбут биһи туохпутугар көмөлөһөллөр. Бары бииргэ сылдьаммыт сир астыырбытын сөбүлүүбүт, айылҕаҕа сылдьар айылҕаҕа сынньанарбытын сөбүлүүбүт уонна төрөөбүт күннэрбитин барытын бары бииргэ ыларбытын сөбүлүүбүт. Бэйэлэрэ эбээһинэстээхтэр. Улахан уол миэхэ ынах көрөргө эйин көмөлөһөр аҕата суох кэмигэр. Орто уол эмиэ муус-мас өттүгэр көмөлөһөр. Кыргыттар куурусаларын аһаталлар сайынын. Кустарын көрөллөр, торбосторун, ньирэйдэрин аһаталлар. Мамалар туох муус таһарга көмөлөһөбүн, туох папам ити наана үлэтигэр илдьирдэ ойтон дьиэҕэ эргии ойтон мен оҕотох үлэлиибин бартын үүнээйи уулатабын ынахтары иһин таһарабын хотун ыраастыыбын уонна өссө да элбэх туох дьыала. Дьулустаан Аранаев тиэмэ мин тустуунан дьарыктанабын алта сылыбаһа. Мин маабар көмөлөһөн үүнээйигэ уу кутабын, Оҕолорбун көрөөччүбүн, оонньуубун оҕолорбун кытта. Сүөһү ииттибиппит сэттэ сыл буолла. Сүөһүбүтүн ол ынахтаах торбоһу ийэм биэрбитэ. Онтон билин уже уонча төбөлөөхпүт. Уонна туох туһанабыт? 35 тыһыынча диэн былырыыҥҥыттан киирбитинэ онон туһанабыт. Биирдии ыанар ынахха 35 тыһыынча. Ол хаччыбытынан оппутун атылаһабыт кыстыыр оппутун. Сүөһүлэрбит таһынан өссө курсал иитэбит, онно кустары быйыл иитэн саҕалаатыбыт. Онтойбутун киэргэтээри гынабыт, кыстыыр курдук гына.